Yoo, assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyanoolu. Ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo be dinkiraa meŋ to. Assalamu alaikum, The Dragon Den group, ŋa moo bee kontoŋ. N naata ka naa n naa la kumoo kaŋo meŋ ŋa a lamoyi teŋ. N naata ka n fanaŋ ka n na hakkilindiŋo fayi wo le to. A si ke noo niŋ kuu doo ye a niŋ i siti. Wo si a niŋ i fee, niŋ a ye hakkiloolu moyi, hakkili jamaa moyi, a si kumakaŋo doo soto noo jee le, meŋ ye a loŋ ko wo si a hakkiloo firindi. Foloo, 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 i ko moolu le be marisee to. Ɲiŋ moo wulindoo teŋ, i be groupoo kono jee. Doolu ye police uniformoo duŋ. Aniŋ doolu be jee NPP supporter le wolu ti, i ka a fo le ko, i ka naa jee, i ka a fo ko atolu le, ali wuli, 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 atolu le kartoo fayi Yankuba Dabo ye, aniŋ Bensouda, ali be a je la le. Naa wo te Gambia diŋ samba la daa wo daa. I ye a loŋ wuliyaa fo waati le be a la, niŋ a waatoo ɲiŋ, hani i ye faŋ, i dali, i ke a dali kuwo ti doroŋ, waati le be a la, niŋ wo waatoo siita doroŋ, a be stop la le. Wo le ye a tinna wuliyaa folaa la kuu buka jamfa, a la kuu buka daraja, a la kuu buka ke ɲaaboo ti ɲiŋ duniyaa sankuloo kono jaŋ. Haa, wuliyaa folaa. Kaatu ko, niŋ i ye a jiibee, niŋ a tara uniform dunnaa be wo to, wo to nte ye a je ko wo maŋ ke, wo maŋ dara Gambia uniform dunnaa le kono, a ye uniformoo le duŋ. Ko i ye a yitandi ko NPP nkoolu be jee ɲaa, i be politikoo la jee. A maarii ye uniformoo le duŋ puru ka a faŋ ke polisoo ti, a maŋ ke polisoo ti. Kaatu polisoo meŋ bi taa, a be wo fo la face to face, niŋ police muumewo le wo ti. Politikoo jarita a ye wo kumakaŋo fo ka a yitandi ko itolu la ɲiŋ moo wulindoo kartoo fayoo meŋ i ye a ke Yankuba Dabo ye aniŋ fenke, i ye a ke wo le la. Face to face, daa le laata wo polisoo ɲiŋ na? Politikilaa daa le laata ite la, masiiboo bo ite kaŋ? Niŋ masiiboo niŋ daa maŋ laa i la, i te politikoo ke la. Because i ye uniformoo meŋ duŋ, a maŋ ke politiki uniform duŋ na uniformoo ti. I ye a moyi. Aniŋ wo polisoo ye a loŋ ne ko itolu be ɲiŋ meŋ na teŋ, Yankuba Dabo niŋ Bensouda ma, wo la kuu te wo to. Ko ate la kuu te jee ɲaameŋ, wolu bee la kuu te jee wo le ɲaama. I ye a moyi. A ko ite ali maŋ meŋ fanaŋ na ko, wo mu NPP nkoo le ti, bituŋ ate be jee a be a daaɲiiroo la. Wo maŋ kuu le kalamuta, a maŋ kuu loŋ, a maŋ feŋ loŋ. Because niŋ i ye kuu loŋ, i ka ite faŋo jaatoo, i ka i faŋ malundi wuliyaa foo la le. Haa, i ka i faŋ malundi wuliyaa foo la le. Niŋ a tara ite ye feŋ ne loŋ baluwo kono, i ka i faŋ malundi wuliyaa foo la le. I ye a je? Kaatu ko, i ye a loŋ ɲiŋ diyaamoo maŋ siyaa. Ɲiŋ diyaamoo maŋ siyaa. I ye a loŋ niŋ mennu buka i la five common sense o use. Bari Ala naata ntolu niŋ ɲiŋ meŋ be siiriŋ ntolu ye ɲaa, a faŋ ke ɲaatonkoo ti ɲiŋ Adama Barrow. Ala ye kiiti, Ala ye kuwo bee tala ntolu niŋ ate teema le. I ye a moyi. Muŋ ne ye a saabu Ala ka kiiti te ntolu niŋ ɲiŋ teema? Because niŋ a ye kuwo meŋ ke doroŋ, a be kuu wo kuu kono doroŋ, a faŋo ka naa la a ye a saata. I ye a moyi. Wo le ye a tinna a la wuliyaa foo, la wuliyaa foo, hani niŋ a tara a ɲanta sinfaa fula le taa la, a buka sinfaa haafoo faŋo taa. I la wuliyaa bee ka lankeme bankoo to. Because itolu be meŋ fenke kaŋ, Ala le be kiiti te kaŋ ntolu niŋ wolu teema, itolu be meŋ nooma, i be a nooma meŋ na puru itolu la baluwo, wo ka a tinna a jarita i wuliyaa foo la. Ala le be kiiti te i kaŋ wo niŋ moolu teema, mennu ye a loŋ ko i ye ŋaniya seneŋo le soto a ye. Haa. I ye ganiya seneŋo soto a ye puru ka tooɲaa fo a ye, ka i je, ka tooɲaa fo a ye. Ala le be kiitiyo tee kaŋ a niŋ wolu teema. Aniŋ mennu loota a ye, biriŋ i maŋ a je naafuloo kono, i loota a ye puru a ye tara ɲiŋ palaasoo to. Haa. N si a fo ko itolu domorilaalu le naata. I ye a moyi? Domorilaalu le naata jee. Aniŋ police, naata police le wo ti. Polisoo meŋ ye a loŋ ko really polisoo le, a ka ate be politikoo la jee, a ka wo kumakaŋo fo ali ye. Really polisoo meŋ ye uniformoo duŋ. Wo le ye a tinna n ko wo to daa le laata wo la. Maybe nte be a muta la ko, maybe a mu NPP nkoo le, a taata polisi dendikoo sika a ye a duŋ. Bari a maŋ ke polisoo, really polisoo ti. Polisoo meŋ ye a loŋ ko i be ɲee jee puru na bankoo bee. Kaatu niŋ ate wo polisoo first of all, niŋ ali be wo ye a loŋ polisi meŋ ye a fo ali ye jee, niŋ polisi meŋ naata a ye wo fo ali ye. Ali a fo a ye biriŋ baloo ko ate kara la ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Ate polisoo la polisiyaa nafaa mu ne la, a maŋ finti a fo ko Barrow be kalandi la ɲiŋ Gambiya bankoo le kaŋ, janniŋ a be taa buloo fata fata la wandi bankoo kaŋ. Ali a fo a polisoo ye ko wo immediately wo loo dulaa to jee. Ali a tandi a maali la ko, niŋ a tara ite mu Gambiya polisoo le ti, anduŋ i ka Gambiya uniformoo be duŋ na, a maŋ ke uniformoo duŋ, moolu ye uniformoo duŋ i la puru i ka i faŋ ke polisoo ti, i tara kuriyaa la moolu kono. Haa? Niŋ i mu real polisoo ti, Gambiyanoolu la police, Gambiya diŋ polisoo, i mu wo le ti. Haa? I ye i buloo fata fata ka luwaa, ka a fo ko i be tara la luwaa le jee, Gambiya bee, i be tara la wo le jee, ite be yaaya kaŋ, i be ɲiŋ kumakaŋ fo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna biriŋ ko Adama Barrow, fo wo tumoo ite maŋ tara polisiyaa la, ite maarii maŋ tara polisiyaa la? Biriŋ ko Adama Barrow te kara la, Seedy Njie ɲolu ka ate kalindi la jee, Yaya Jammeh ka ate kalindi la jee, fo a borita, a taata a buloo fata fata wandi bankoo kaŋ. Bii a fele a maŋ ntolu nafaa noo kuu la, because mansa wo mansa i ka i buloo fata fata i la bankoo kaŋ, bari wandi bankoo kaŋ puru i ye i buloo fata fata wo to, a maŋ ke, wo maŋ te ɲaa baa, a maŋ ɲaa faa. Anduŋ bulu fata fatoo le mu fata fata foloo ti. I ko niŋ i ye kali kali ɲaa la, kaloo la. Haa? I ye i la kali foloo, wo le mu kaloo ti. Hani i ka muru le ka karoo repeat, a kari kiliŋo le mu. I ye kali foloo meŋ ke, wo kiliŋo le mu. Haa. So, muŋ ne ye a saabu biriŋ Seedy Njie ka finti Gambiya diŋo la, a ka a fo ɲiŋ te kalindi la jaŋ, ɲiŋ maŋ moo maŋ recommend ko mansa le mu ɲiŋ ti ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a saabu fo Adama Barrow bota jaŋ, a taata Senegal bankoo kaŋ? Muŋ ne ye a saabu ate la uniformoo meŋ be dundiŋ, a maŋ a fo ko ɲiŋ be kara, a be kali la jaŋ? So moo doolu la kumoo kana ali samba daa wo daa, a kana ali niyo kuyandi, a kana ali niyo toorandi. I ye a loŋ kuwo doo be jee meŋ, dukare ŋe daani n baama, ali kana ali samba daa wo daa. Haa. A kana ali samba daa wo daa. Niŋ i ye a noo ka taa ka a fo ko, atolu le kartoo fayi Bensouda niŋ feŋke, wo le ye a tinna ɲiŋ be ke kaŋ, ali ali daa bondi la kuu to. Bii Gambiya diŋo, haa? Gambiya diŋo bee le waasita, fo i ka kodoo dii meŋ na, meŋ ye a loŋ ko a ka ate doo ke la a ye baluu de. A be bula ke to numa, a be feŋke kaŋ. Wo duŋ, hani a tara a ye kuu le loŋ, a te a faŋ ke la kuu loŋ naa ti, because ate maŋ soŋ doo la a ye baluu. A be baluu kaŋ meŋ na, wo le ye a tinna a ye a faŋ kuŋo sorondi. Haa. So ɲiŋ ne be jee, bari Gambiya diŋo bee, i waasita le, wo le ye a tinna n ko, muŋ na ali maŋ a je meŋ bee be ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ? Ali ye a bee je le meŋ be Gambiya bankoo kaŋ. So, ali kana worry wo la faŋ. So, i ye naa kotenke Operation Clean the Road. Moolu mennu ye a loŋ ko, i ka fiitaalu ke siloolu kaŋ, i ka loolu juruma siloolu kaŋ, i ka kuu jamaa juruma siloo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo niŋ marisee to waafilaalu maŋ ke kiliŋo ti. Wolu faŋo le ɲanta palaasoo ɲiniŋ na i faŋo ye. Wolu moo te palaasoo ɲiniŋ na wolu ye. No. Because fiitaa, i be dulaa le ɲini la, ite maarii i ye kene kenseŋo ɲini, meŋ keta kene kenseŋo, i deetelu taa mu fo moolu taa meŋ maŋ suulaa a la kenoo la, a ye a fo a ye ko, m batu ŋa naa jaŋ, ŋa n na fiitaayaa ke jaŋ foloo. Jani i be suula la i la kenoo la, i niŋ a maarii ye wo kacaa. I ye Palaasoo ɲiŋ ɲanta fence la le. Noonoo be konoto, a maŋ ɲaŋ na findi la banta, i ye palaasoo ɲiŋ bee ɲanta fence la, ite ye tara palaasoo ɲiŋ konoto. Loo waafilaa fanaŋ ɲanta tara la dulaa le to, daameŋ to meŋ ye a loŋ ko a fensita le, a la loo ye tara jee. Feŋolu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ feŋ nooriŋ siifaalu mennu ye a loŋ ko i ka dulaa noondi, wolu fanaŋ ɲanta tara la konoto le. Wolu maŋ ɲaŋ na tara la banta, wo siifaalu, yes. Wolu, niŋ ali ye tara jee, ali ye wulindi jee, wolu faŋo le ɲanta palaasoo ɲini la i faŋolu ye. Bari domori waafilaalu, mennu ka domoroo waafi, wolu be marariŋ mansakundaa le la karoo la. Afrika, niŋ i naata Afrika bankoolu kaŋ, wolu be marariŋ mansakundaa la karoo la. Wolu ka palaasoolu mennu soto, wo ka ke mansakundaa la palaasoo le ti, ka a taa, ka dulaa ɲiŋ mee, ka a tu jee, ka a fo ɲiŋ mu mansakundaa la dulaa le ti. Mansakundaa fanaŋ ka wo dulaa siifaalu la jiibee, a ye a dulaa, a ye a dii moolu la mennu ye a loŋ ko moo jamaa bee, wo area meŋ i ye palaasoo taa jee, wo area bee la nafaa si soto noo jee. Fo hani meŋ maŋ tara wo area to, niŋ a si naa noo jee, a ye nafaa kuwo soto jee, a ye nafaa kuwo soto jee. I ye a moyi, kuwolu be wo le ɲaama. I ye a moyi, wo siifaalu, wo le mu ɲiŋ domori waafilaalu ti. Pour que bee ye tara jurumariŋ siloo kaŋ. Hani saameŋ i naata pour ka domoroo contrôle. I be a contrôle, a be sooneyaa la i bulu, because i be dulaa kiliŋ ne. Wala na marché la karoo la, wala dulaa ye tara jee, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a kumandi marché la, moo bee ye tara jee, wo marata, mansakundaa le marata wo la. So, bari kana moolu wulindi dulaa to, niŋ i maŋ kuŋ marché kono, be pare i naata, i ko i be i wulindi kaŋ siloo kaŋ, haa, pour i bee la tankoo niŋ motoolu keeɲaa. Dulaa le ɲanta dii la wolu la meŋ ye a loŋ ko pour i be tara la jee. I ye taa jee, i ye sii jee. Niŋ wo keta, hani meŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ, i be kumboo kaŋ, i ka a fo sanji 10 ne m be jaŋ, sanji 20 ne m be jaŋ, moo te ite la kumboo je la. I ye a moyi. Moo te ite la kumboo je la. So, because i si tara noo jaŋ ne sanji jelu, i ye bo jee i ye taa dulaa doo to. I si tara noo jaŋ ne sanji jelu, i ye bo jee i ye taa dulaa doo to. I ye a moyi. Niŋ i be businessoo daameŋ to, a be ko la ko luwaasoo be ɲaameŋ, i ye bo jaŋ bii saameŋ i ye taa dulaa doo, naata i maŋ tara a ke la koridaa le kono. Fo i be dulaa le to. I si a ke noo jaŋ ne bii saama i ye i bondi jee i ye i samba dulaa doo to. Businessoo niŋ i be a ke kaŋ. Niŋ i ye bitikoo le faŋo taa, luwaasoo, fo i buka bitikoo taa jaŋ bii saama i ye bo jee i ye taa bitikoo taa dulaa doo to, i ye saŋ wo to. So, wo le ye a tinna businessoo, moo te a fo la ko m be jaŋ ne sanji jelu, i ye a muta ko i be tu la wo le to. I be tu la wo le to. I ye a moyi. So, niŋ ali be moo la fenkoo, moolu wulindi la, ali ɲanta dulaa dii la, ŋa a miira ali si, ali ye wo kuwo kisikisi, ali ye wo kuwo jiibee kuu ke, Operation Clean the Road, ali wo jiibee. Haa. Ali wo jiibee de. Komeŋ like fanaŋ, mennu ye a loŋ ko i la koridaa ɲaata ɲaa i ka taa business loo jee. Ŋa a je a keta n ɲe kontaani kuwo ti ka a tandi le ko i la niŋ wuli jaŋ, wuli jaŋ, jaŋ mu siloo kaŋ ne ti. Bari i la koridaa bundaa, i si wo yele noo le, i ye i la palaatoo londi jee. I ye a loŋ niŋ moo be tambi la, a be a je la ko i be waafiroo la, bari koridaa maŋ tara sorondiŋ. I ye a je, i la koridaa bundaa yele, i ye palaatoo londi koridaa kono jee, moolu be a je la le. Hani domori waafoo i ka wo le ke, i ye wo ke. Wo bee mu kontaani kuwo ti, wolu bee, wo mu hakkili ɲimmaa baa le ti. Bari kana ka moo wulindi doroŋ pirikiti ɲimmaa, mennu ye a loŋ ko marché to, wolu ka taa wolu to. Pour i ye waafiroo ke, i ye taa i ye i la dimbaalu balundi. Haa? Pour ka wolu wulindi doroŋ, i maŋ palaasoo soto. Wo de, wo ye ntolu bee niyo kuyaa le, a maŋ ɲiiɲaa, a ye n bee niyo kuyaandi le. Ali dulaa dii la. Fo i faŋo ka kuma i ka a fo dulaa kaariŋ be jaŋ ne, ali jee dii n na ŋa taa jee. Fo i faŋo ka a fo ali ye ko, mais feŋ maŋ na n niyo kuyaa jee, niŋ a tara i ka a fo ko ɲiŋ dulaa kaariŋ n maŋ taa jee, jee jamfata le, because niŋ n taata jee n te waafiroo ke la. Aduŋ saatee kiliŋo le mu jee bee ti, jee bee mu Banjul kono ti, walla jee bee mu Brikama kono le ti. Haa? Niŋ i ka wo fo, moo te ite danku la ite la kumakaŋo la. Bari i la kumakaŋo doo be jee, fo i ka a fo dulaa kaariŋ fele jaŋ. Ali jee dii n na ŋa taa jee, ŋa sii jee, ŋa waafiroo ke. Woto ali ɲanta i lamoyi la le. Atolu mennu be ɲiŋ Operation Clean the Road, ali fanaŋ ye taa ali la ɲaatonkoolu kaŋ, ali ye diyaamu i ye, moolu la woosi daa, ali ye a fo, i ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu kuwo ti. Banjul fanaŋ ŋa a moyi jee, ɲiŋ palaasoo kene kene soŋ be jee, ali n jee dii moolu la ŋa taa waafiroo la jee, n baa ntolu meŋ be siiriŋ jaŋ, m maŋ palaasoo le soto. Ali, wo fanaŋ a ɲanta dii la i la le. So moolu ye taa jee, waafiroo ke jee, niŋ i ko i ye wuli siloo kaŋ. Moolu faŋ ka kumbo, i ka a fo dulaa kariŋ be jaŋ, ali jee dinna ŋa taa jee. Wallahi, wo kuwo a ka n niyo kuyaa baake. Because ŋa a je ko wolu, i maŋ balaŋ ka taa dulaa sotobaliyaa le be i fee ɲoo, dulaa sotobaliyaa le mu. Bari i maŋ balaŋ ka a fo ko ali le wulindoo jaŋ, wo le ye i niyo kuyaa. Dulaa sotobaliyaa le ye i niyo kuyaa. Haa. Atolu ɲanta dulaa jiibee la, ali ye jee bee fenke. Ali ye jee bee farafara, dulaa ye tara seneyaariŋ, i faŋolu le be i la taabeloolu ke la i faŋo ye jee, i ye taa jee, i ye sii jee. Niŋ jee be noora, ali ye jee rendi ye. Haa? Bari ka moo wulindi wo ɲaama, ka doolu wulindi wo ɲaama. No. Ɲiŋ domori waafilaalu. No. Wo maŋ, ali taa sii, ali ye wo jiibee baake. Ntolu mennu be ali faasaa kaŋ, Operation Clean the Road. M be a je la ko dulaa doolu be jee. Wolu de, wolu mu, boloo be ali bulu. Bari dulaa doolu be jee, boloo te ali bulu wo to. Haa. Kaatu hadamadiŋo, i ka moo lamoyi le. I ye a lamoyi a ka meŋ fo. I ye naa a loŋ, i be kuwo samba la ɲaameŋ. Haa. I ka moo lamoyi le a ka meŋ fo. Because Operation Clean the Road, moolu ye a muta ɲaameŋ, a naata tambi buloo la wo ti le. Saayiŋ a naata tambita buloo la wo ti, hani bii moolu maŋ balaŋ wo dulaa to la, jee bee la. Bari moolu be jee, niŋ ali be wolu wulindi, ali palaasoo dii la. Ali palaasoo dii la, mennu be ko ɲiŋ domori waafilaalu bee taa sii dulaa kiliŋ. Pour hani niŋ a tara saama ali be domori waafilaalu contrôle la. A contrôle si dii ali bulu, ali ye a loŋ ko i bee be dulaa kiliŋ ne pour ka i contrôle. Ali palaasoo dii la, ali kana i wulindi wo ɲaama. Musoolu ko i maŋ dulaa soto. Kewolu ko i maŋ dulaa soto. Fondinkewolu ko i maŋ dulaa soto. Anduŋ na banku diŋolu le wolu ti. Haa? Niŋ i ye a loŋ ko i ka bo nuŋ i la bankoo kaŋ, ka naa moolu la bankoo kaŋ, size égal, niŋ i ye a noo jayi noo, nte maŋ woori, jaŋ maŋ ke yaa ti. Wolu mu, ali ye wolu fanaŋ na kuwolu koroosi. Haa. Ali i koroosi. Meŋ ye a loŋ ko m maŋ woori, jaŋ maŋ ke n na bankoo ti, niŋ n je noo to fanaŋ, m maŋ woori a la. Nte naata feŋ ɲinoo la jaŋ, ŋa a sika, ŋa a samba yaa. Bari ali la banku diŋolu, ali wolu lamoyi de. Haa. Ali i lamoyi de. Haa, ali i lamoyi. Ali ye palaasoo, ali ye dulaa dii i la, i be sii la daameŋ to. Haa. Ŋa naa Operation Clean the Road. Nte ye a support le. Bari, niŋ n naata n na banku diŋolu fanaŋ lamoyi. Situation doo be jee, moolu ye a mira Clean the Road be ke la ɲaameŋ. N naata a je ko a mankita le, woto jee mankita le. Muŋ ne ye jee mankindi? N si wo fo Operation Clean the Road moolu fanaŋ ye a moyi. First, nte ye a mira ko, mennu ka palaatindiŋo sika ka taa loo manoo kaŋ. Niŋ motoo be moo jindi la faŋ, a buka a loŋ a be loo la daameŋ to pour ka moo jindi. Mennu ye a loŋ ko, siloo doolu be jee, manoo dunta jee le. Moolu ka i la palaatoo be looriŋ wo, siloo deteta ɲaa, manoo be jee, i ka i la palaatindiŋolu londi jee. Niŋ motoo be tambi la aniŋ i la palaatoolu. Niŋ motoo ɲiŋ maŋ i ke kuru la, a si palaatoo peeli jee ɲoo la, aniŋ itolu mennu be siiriŋ jee, a ye peeli ɲoo la jee. Nte ye a mira ko, aniŋ fanaŋ, mennu ye a loŋ ko, i ye landa tamboo ke. Wo le mu jumaa ti, i ye kooridaa saŋ, i ko be siloo le kaŋ. Haa? Ite la kooridaa be manoo le kaŋ. Ite la kooridaa be silabaa le kaŋ. Ite wal, siloo bota daa wo daa, Gambia daa wo daa, siloo bota jee. I dee be manoo le kaŋ, fo sila doo meŋ dunta, manoo maŋ duŋ jee, bari a be sila, ate le, i ye a je, wo mu silabaa le ti. Ite i la buŋo loo, i ye bitikoo loo, i ye bitikoo loo, i la buŋo danta daameŋ to. I ye a moyi, i la kooridaa danta daameŋ to. I ye naa muru moolu la sila baa. Moo bee la sila baa. I ye naa muru kotenke, ite ye wo taa, i ye wo ke i la pereŋo ti. I ye a loŋ niŋ i be, wo maŋ ke, wo maŋ ɲiiɲaa. Wo niŋ a be ke la, wo hadumoo le wo ti. I si i laama waati wo waati ko, i ye landa tamboo meŋ ke, hani i be a kono sanji jelu le, i be a kontaanoo kono, luŋ miŋ a si la, i niŋ i si kuyaa noo jee le, because jee maŋ ke i yaa ti, i la koridaa danta daamiŋ, i ɲanta daŋ na jee le to. Haa. Niŋ i be buŋo loo la, i lafita buŋo ye pereŋo soto, buŋo dundi kono to, ko i la koridaa danta daamiŋ, i ye pereŋo dandi wo to. Haa, i ye pereŋo dandi wo to. Bari ite ye buŋo loo, walla i ye buŋo bee baŋ, i ye naa, i ye i la buŋo bee loo, i ye naa buŋo bee baŋ, i ye naa nendiŋ pempeŋ i la buŋo koridaa ye banta la, wo mu mansala fenkoo ti, wo mu siloo le ti, moo bee la siloo le ti, ite wo fanaŋ ke i yaa ti, because i la koridaa ɲaatiliŋ ɲaa le jee ti. No. I ye a moyi. Bari mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ dulaa doolu to, i be waafiroo la jee. Ali be futa loolu ma waati wo waati, ali ɲanta le, ali niŋ clear information o ye futa i ma. Wo dulaa ɲiŋ, ida, ali be dulaa dii le la. I be sii la daameŋ to, puru ka waafiroo ke jee. Ali a fo ali wuli, ali taa dulaa kaariŋ. Kene kenseŋo be jee, ŋa a dii ali la, ali ye taa waafiroo la jee. Walla, ɲiŋ dulaa kaariŋ, palaasoo be jee le, ali taa waafiroo la jee, ali bo jaŋ. I ye a moyi. Comme saatee doo lem, i ko Yaya Jende ye marisee meŋ loo, marisee ɲiŋ be jee, moo buka taa jee waafiroo. I ye a loŋ wo area to, moo moo be wo area to. Moo moo be wo area to. A maarii, a si taa noo wo dulaa to, a ye waafiroo ke jee. Because i te a muta la ko meŋ be ɲiŋ dulaa kaariŋ, bii paasoolu daa la jawuyaa, a ye bo jaŋ, a ye taa fo wo dulaa to, a ye taa waafiroo la wo to. Because niŋ wo keta a la profitoo, a be a bee ke la paasoo le ti. Bari saatee wo saatee, fo mansakundaa maŋ dulaa soto wo dulaa to jee, a maŋ kene kenseŋo soto jee, meŋ ye a loŋ ko, mennu maŋ kuŋ marisee kono puru i ye taa jee. Haa? Like Banjul fanaŋ, bii, Banjul tambita marisee kiliŋo la le. Banjul saatewo tambita marisee kiliŋo la le. A tambita marisee kiliŋo la le. Saayiŋ niŋ moolu be dulaa to daameŋ to meŋ ye a loŋ ko marisee maŋ soto jee, i naata siibee daameŋ to, ali ɲanta a fo la, ali taa ɲiŋ kene kenseŋ kaariŋ to, wo ye a taa ali jee bee dedaa, ali taa jee, ali taa waafiroo la jee. Meŋ maŋ taa jee, a loŋ ko, ite le be faŋ kele kaŋ, bari moo maŋ tara i kele kaŋ. Because i te a fo la ko, n ka bo naŋ, nte be sii la siloo le kaŋ, niŋ meŋ naata a ye foloo nte ma. Moo wo moo be daa wo daa, harajewo be tara la jee. Niŋ ali ye kene kenseŋo dii la, kene kenseŋo meŋ ye a loŋ ko jee be seneyaariŋ. Ali ye a fo ali taa jee. I ye siloo muta i ye taa jee. Bari daŋ ka moolu wulindi, mennu ye a loŋ ko i be dulaa to sanji jelu. Because ɲiŋ nte ye a meŋ palaatoo waafilaalu mennu ye a loŋ ko i ka tara palaatoo waafi kaŋ, wolu hani bitika tiyelu mennu ye a loŋ ko i be jee, janniŋ i ka ɲori naŋ manoo kaŋ, i ye naa loo manoo kuŋo kaŋ. I si taa bitika tigi kiliŋ daa la le, n soŋ ŋa sii jaŋ. Gambia diŋolu, ntolu dammaa ŋa ɲoo understand, i ye taa sii a maarii la bitiki daa la jee, i ye palaatoo dendendi jee. Bari daŋ ka sii siloo kaŋ naŋ, motoolu ka jii daameŋ ka moolu jindi. I ye a moyi, ali ɲanta ka dulaa dii moolu la le, bari ka moolu wulindi teŋ doroŋ, wo maŋ ke, a maŋ nte kontaanindi, ka moolu wulindi teŋ doroŋ. Nte le be operation kilindiroo ti, n be a support kaŋ ne. Anduŋ hani bii n be a support kaŋ ne, bari niŋ kuyaa daameŋ fanaŋ be jee, n si wo fo ali ye. Haa. Because n na Gambia musoolu, i ka bori le ka taa waafiroo la, puru ka naa dimbaayaalu baluundi. Gambia kewolu, i ka bori le ka taa bayiŋ bayiŋo la, ka naa i la dimbaayaalu baluundi. Niŋ kee te meŋ bulu, i la dimbaayaalu be jee le, i be i la dimbaayaalu baluundi ɲaameŋ. Niŋ kee be meŋ bulu, a kee ka taa bayiŋ bayiŋo la, a ye naa, a ye naa. Niŋ diŋ be meŋ bulu, hani kee te jee, diŋo ka taa bayiŋ bayiŋo la, a ye naa, a ye ite daa ɲini. Woto so, ali ka wulindi dulaa doolu be jee, ka moolu wulindi, i maŋ palaasi dii i la. Wo maŋ ɲiiɲaa, a maŋ nte kontaani, a maŋ happyndi at all, a maŋ happyndi. Haa, a maŋ happyndi de. Haa, i be dulaa dii le la. Niŋ i futata birikaama, Brikama i ye a loŋ ko marisee faata le, wo le ye moolu sama naŋ jaŋ, ali dulaa dii la. Walla niŋ atolu ye a loŋ ko dulaa be jee le, i maŋ taa daameŋ, ali a fo i ye ko dulaa be ɲiŋ dulaa kaari. Ali taa wo to. Ali taa jee. Dulaa be ɲiŋ dulaa kaari, muŋ na ali maŋ taa jee? Mennu be ali vidéo kaŋ, wolu, moolu be a moyi la le. Ko ali ye palaasoo dii la le. Wo palaasoo to niŋ meŋ taata jee, i be a loŋ na ko ɲiŋ palaasoo be jee le de, ɲiŋ moolu le maŋ soŋ ka taa jee. I ye a moyi, i be a je la ali too be seneyaa la, moolu mennu fanaŋ be jiibeeroo la, i be tooɲaa niŋ kesoo bondi la le, hani nakar nakar te tara la jee. Bari ka a fo moo ye doroŋ wuli jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko sanji joli a be jee, a ka a la dimbaalu balundi jee, wuli jaŋ, palaasi te a bulu, a be taa daameŋ to, wo maŋ ɲiiɲaa. Haa. Wo maŋ ɲiiɲaa de. Nte ye a miira ali be dulaa la dii la daa wo daa, ali a fo i ye ali wuli jaŋ, ali taa ɲiŋ dulaa kaari. I ye siloo muta i ye taa jee. I ye taa jee, niŋ meŋ maŋ taa jee, ite la problème le wo ti. Haa. Bari fo atolu maŋ dulaa dii moolu la, fo moolu faŋ ka a fo ali ye ko dulaalu be jaŋ ne, ali wo dii n na ŋa sii jee. Hani bii moo maŋ feŋ moyi ko ali ye dulaa dii la. Fo atolu ye kenoolu bula jee puru ɲiŋ ne kamma la ko ka a tala, ka a wara faraŋ faraŋ, ka a waafi moolu ma fo. Because bankoo, niŋ i ye a moyi ko mansakundaa kenoo, puru ka banku diŋo bee be munafaŋ na daameŋ to, a ye wo palaasoo, a ye jee soto. Bari a maŋ ke ko i ye taa koridaa taa, i ye a fara, i ye a dii moo doo la, meŋ ye a loŋ ko moo kuŋ kiliŋo be a kuŋo nafaa la daameŋ to, a maŋ ke wo ti. Ali palaasoo dii moolu la, i ye taa jee, i ye kene kenseŋo, i ye sii jee, i ye fansuŋ fenkoo ke jee, i ye sii jee, i ye waafiroo ke jee. Niŋ ali ye wulindi. Operation Clean the Road, a diyaata moo bee le, bari ŋa a je sila doo be jee, wo maŋ, a be kuyaa kaŋ ɲaa wo side la le. Because ŋa a je ko moo be kumboo la, a ka meŋ kumboo, a ka tooɲaa le kumboo. Haa. Niŋ ali ye meŋ na, meŋ ye a la buŋo dundi naŋ koɲoo kaŋ, ali ye wo teyi. Wo maŋ ke nii kuyaa kuu ti, because i maarii ɲanta a loŋ na le ko hadumoo maŋ beteyaa, i la koridaa danta daameŋ, i maŋ daameŋ to saŋ, muŋ na i be i la woto lafaa la i ye a kaŋ, i be a lafaa la i ye a kaŋ puru muŋ? So woto maafaŋ wolu la kuwo maŋ te wooriŋ. I ye a moyi. Bari n na moolu mennu be marisee to, i maŋ kuŋ marisee kono, i fintita naŋ. Because marisee loota, doolu marisee doo be jee, moolu maŋ kuŋ jee. Wo le ye moo doolu fintindi naŋ, wo le ye moo doolu londi jee. Doolu be jee, wolu maŋ lafi ka duŋ konoto puru i ye taa jee, because of i lafita moolu ye foloo itolu la baŋ janniŋ i ka futa konoto. Bari wo moolu fanaŋ, moo te bala faa la wolu fanaŋ ye, mennu ye a loŋ ko dulaa be jee, ko te duŋ na konoto puru i kana loo siloo kaŋ. Wo moo bala te faa la wo ye. I ye a moyi. So, bari mennu be woosii kaŋ, anduŋ atolu niŋ bee be tooɲaa ɲinoo le la, atolu ye a loŋ ko i ka meŋ woosii, wo mu tooɲaa le ti, ali dulaa dii la. Atolu meŋ be ɲiŋ dookuwo la, niŋ mansakundaa ye diyaamu, i ye palaasoo dii moolu la. I ye palaasoo dii moolu la, ali kana moolu wulindi teŋ doroŋ, i ye ali bula kuu la doroŋ, ali be hakkoo be daameŋ to, a maŋ beteyaa. Ali taa ali ye a fo i ye ko i ye palaasoo dii moolu la, niŋ ali bi taa daa wo daa, ali jee koroosi fo palaasoo maŋ soto na moolu ye jee, puru i ye palaasoo dii i la, i be sii la daameŋ to, niŋ ali ye wulindi jee, ali ye a fo, ali taa jee.